Hello, sathi khan. Aji sob ke, sathi khan ke, good evening. Sob bi bhal thakishe koina hope kuri ase aro ena khushi paina ase. Aji moi laga baba aro ma duita dunia te nai, tai duita bi muri jaise. Etu laga kotha moi olop kobole mon ase. Etu screen te dikhai na thaka tu hoile moi la baba aro moi laga ma duita ase. To, baba tu hoile jua san January 19 te enaga muri jaise. Aro ma tu hoile June 15 te ena muri jaise. Ek Sunday muri jaise. To yate likhi na ase etu baba aro ma duita laga cemetery laga photo ase. Etu moikhan sob para sai lobe aro ek Sunday tai duita ena bacha khan moikhan ke chari na muri ja piche te moikhan la mon kiman dukh te ase aro kiman khushi napai na thakishe, etu tu hoile Prabhu Isu para jane. To sathi khan, moikhan ke moi ekta kobole mon ase. Dunia te nijo la ma aro baba duita nathaka mon tu hoile alag ase. Para tak jinda para thaka time te ma baba ke moikhan para tak khushi para rakhibi. Mura piche te tu bhabna kurile bi labh nai. Aro kandile bi labh nai. Morom kurise koile bi labh nai. Jinda para thaka time te para tak takhan ke morom baji kurina aro bhal para khushi para mon khushi paina rakhibo lage de koina kobole bishi ase hoile bi sathi khan ke ma baba duita nathaka laga bacha tu hoile kiman dukh para thake etu janibi de koina. Jinda para thaka sathi khan, nijo la ma baba jinda para thaka khan, nijo la ma baba ke khushi para rakhile bhabna kuribi de koina, sathi khan ke moi etu janai di ase de. Thank you.